Assim, seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Force, a energia que tu tens. Hoje eu não tenho um prazer enorme de receber jovem talento, ele que tem vários talentos, um de que é Zé Canta, que ele outro também cuida de cabelo dreadlocks, ele que nos convidado hoje, não tem conosco aquele Jim. É um prazer imenso ter ele, mano. Exatamente. Alles goed. Alles goed. Exatamente. A única coisa que sei falar não é dessa. Já vou, já vou assumir que isso é papel também. E como aqui no céu, tudo na paz? Está por ali, Tudo tranquilidade, Dentro de terra, mano. É um prazer imenso ter ali. Dentro de terra, já hoje eu bem logo na correria de fazer cenas novas que tem para bem, né? Yeah, mano, exatamente. Desde que está ali em Ancapara, então, semana está ali só na criatividade. Você checa, se tá, me ferra em casa assim, de trabalho. Você checa, mas é bom, aquele que não mexe. Assim, verão aqui tem entra pachão com tudo comida pronto na prata. Exatamente, comida pronta. E agora não falo de comida pronto, boa infância, ali na Calveira. Eu tive uma infância dura, ao longo de você onde que você gosta? Yeah, yeah, tive sim. Nunca foi fácil na trajetória, na caminhar. Cria fora de casa, por exemplo, longe de minha paz. Foi-me só tacaticate. Como era isso fora de, você fala fora de casa de que maneira? Não, tipo, chegando num faz, numa altura que minha pai mesmo foi fora de casa, depois a gente tinha que te desarrascava, vira que eu podia parar. Como era isso? Ah, tá, tinha frustração de ser pessoa, nem que tinha algo de errado em mim, para falar, era um menino insuportável ou algo do tipo, mas eu chega aquele dia e falou para tudo sair de casa, cada homem desse expediente. Já, se nunca saiu aqui nós velhas, tá saiu também indo com nós, já, pai, essa era. Não se fala cantando que não tinha na altura? Ah, dentro de 14 para 15, qualquer coisa, assim, nunca muito nem lembro direito, assim, mas é, canto exato, mas era naquela época, era na, já falou, sabe, com o oitavo ano, eu estudava, qualquer coisa assim. No oitavo ano, parou. E foi uma coisa frustrante, de certeza. Credo, imagina. Imagina o que tá para por pensa, pô, coisa que minha vida, mo que entra na cabeça comida, onde tá dieta, quem é que tá tomando? Foi muitas perguntas para minha cabeça antes de dar aquele coragem para pai minha bagagem para sair fora, mas que tinha outra opção. Tinha sua bagagem agora? Bagagem, bolsa plástico, aquele bolsa que esse mano tá falando bolsa manjaco, que ele é que não sei qual não bom, você tá vendo? É, mano. Foi assim que minha vida começa na praia. Nem bem para praia, não só para saber, mas para desgaste. Mas tipo, quem que fica na praia? Tinha familiares ali? Não, quem que acolheu? Não tinha familiares, só na casa de brothers, só na casa. Amigos estavam me com direta, fazer amizade ali, lá amanhã já vai para ali, já corre comigo, já vai para lá. Minha vida foi assim, mano, bem, cima plástico de babar o mar, só te balança. Não, e, é. E dentro daquela idade, que uma idade que a gente acredita que tinha rebeldia na cabeça, que não yeah. te procura saber quem que é nós realmente, yeah. Que tu essa frustração de o pai, yeah. fora de casa, yeah. Que você querer formar aquela pessoa que é para proteger, né? Que, exatamente, para, que é fora de casa, uma coisa bastante forte. E dentro da praia, você continua os estudos, como é que foi? Sabendo que o tive que te yeah. Fica cada dia num casa, contar um bocadinho como é que foi esse. Foi duro para morrer. Pessoas te ajudam sim, mas também tem certos pontos que já tem que começar a jurar a cabeça. Como imagina se o pai, se você tá conseguir manter ou já frustra com o olho filho, ao estranho é mais pior, como por ir hoje, amanhã tá casa. Você tá entende? Então nunca foi fácil para mim, fica até deixar uma porta, vai para outra porta. A hora que mãe tropa ia turando para X tempo depois já está cansado, eu tenho que estar vaza do outro expediente. Arranja namoradas para sustentar também, que as menininhas que têm essas famílias que têm cumbu, tapova piteu também, outro tapova saldo, outro te levava missukupira. Era um bocadinho de não da survival, você check. Que foi nada de o que não esperava, mas e, ultrapassa aquele momento lá, nem com o dia mesmo, estava na cemitério de Várzea lá na lado, tem um barracas que existe lá. Baixo lá. A polícia tá toma formação. Além tinha um amigo de meu que é Yuri, que anda tem, senhor irmão, para que deixar na mãe, para que abandonar, para tomar. Gajo cuida de mim mesmo, fica te alimentando de palavra, não só palavras, comida e tudo mesmo. Então já me fica deixando de vida mais leve, mas era duro sim, era um barraco. Você tá entendendo? Yeah. Mais leve dentro do barraco? Yeah. Era mais leve dentro do barraco. É tipo, você está totalmente na rua, mas você é morador de rua. Você tá entendendo? Porque na barraca você tem uma higiene em cima deve ser. Na barraca você sofre fio de noite. Se dá um tubo, tem problema. Mas Graças a Deus tinha um colchão pa pôr a cabeça. E alimentason, bo ki ta koreba tras di bo? Si bo fla ki tinhas amigus tanbe, alguns por pertu? Não, N ta boaba sima fla na casa di pessoas es ta es ta alimentaba mi, era si, ka tinha otu manera. Nha tropa sempri ta tinha, no ta tinha nos sopinha ku nos pon ki ta safraba nos. E midjor janta ki bu tinha na kel altura era Na ke, era, midjor janta era speransa bai. Bu ta xinti fartu so di akridita ma bu sa kume. Você entende? Tinha um senhora lá txadinha também, Fatu, grande obrigado, ta daba mi txepe também sempre. Txepe de Hora Fatu. ki ta da, ó ki ta da 4 hora mi ta kambau txadinha. Mi moraba na Palmarixo, ma hora ki ta da 4 hora mi ten ki ta dixi i pa Madjana, kamba bairro, sai pa txadinha ba kume nha Ku txepe. fome, Ma mas bu ku ten. fome ma ten ki ta, ma ku ta torna txiga di volta yo fome ya torna panhau. Pamodi kel kaminhu é lonji, ka tinha nen dinheru pa panha otokaru. Pena Dona so. nunka tinha kel 3 por dia, já assim nu ta fala. Nau, ka tinha 3 por dia, era alvês, N ta kumeba alvês, alvês. Óra ki N ranjaba soluson, maneras di kumeba, ah, era duru, era duru mésmu. I familiaris di bo undi ki staba? Es sabia di kel bu situason li? Tirandu bu pai ku kes pesoas más pertu? Nen tudu. Kes ki sabe sénpri apoia-m. Moda nha primu Patuni, RM, família nos, sénpri el ta djobeba na mi tanbê. Má, Ka ten ajuda ki é más satisfatóriu ki bo pa bu sustenta bu kabésa. Pamodi sima N fla-u, algen oji pode manda-u 50 pó, un 100 pó, má manu, óra ki kaba gó, kenha ki é prósimu algen ki bo ta ba pidi? Bu sa ta ntende? Nton, ya, é sô bo, manu, é sô bo ki pode tra bu kabésa di situason. Tudu ajuda foi benvindu, má é ka éra satisfatóriu pa da-m stabilidadi, bu sa ta ntende? E kuandu ki bu bu diskubri ki es es bu amor tanbe pa pa kuida di dreadlocks? Foi kuandu bu viaja pa ilhas? Kontanu un bokadinhu kuma ki foi es bu amor pa. Ya, exatamente isu. N diskubri ma N ta fazeba kel-li pamodi na kel baraka ki N ta moraba, kel trópa ta kuzeba rasta tanbê. E ta kotxaba kabelu, má nunka N ka fazeba. Sénpri ki N odja, N ta gravaba sô kel kel imajen di momentu na nha kabésa. Agora N ba pa Sal, ka ten trabadju pa mi pamodi N ka ta falaba I língua. ma ma kua pa Sal? Pesoas ki lebau? Na kel aventura sima N fla-u di na amizadis faze amigu brother pun sena na kabesa ma la sal kili kela mi tanbe N ta lenbrau minina yo ben mi dentu rosa e fla rapazinho abo suma sal go branka ta panhau ki sena si kuza subi N kabesa na nha spirienti N konxe Juka ki ta dizenhaba rostu di algen la sukupira la un gaju ki é bon na pinta boi nu da nu panha nos tiketi nu entra sal nu bai la fika ku el alguns dias dipos nu kaba pa sipara tanbe. Kel vida di rua kumesa di novu. N torna fika na rua N torna fika na rua, mi na sal tanbe N torna ba pa rua. Ya man, ya e ami na nha 20 i tal ali ki N ta ben xinti vida fixi manu, ma du restu pa baxu foi mesmu so kati kati, fronta, fomi. E na sal dja agora e diferenti, sabendu ki na sal dja bu ka tinha familiaris. Pior inda, sal foi pior di ki praia. Ami inda praia ora ki ta xinti ma ka tinha soluson di nun manera. Ki N da uns, ki N pasa pur izenplu xis dias di fomi, N ta panha asi, N ta kume la kaza nha mai la Samara, N ta torna volta. Sa ta ntende? Ô N ta da algun spirienti, muera ta kai, N ta, N ten ki ta kume, N ten ki ta safra. Ma sal dja ka tinha komu fazeba nada, ka tinha nada mesmu. Inda la ma sa fa vida é karu la na sal. Credo, exatamente. La mora un anu i tal na rua tanbe, un anu i tal. Dipôs kuzas ben ta muda, mas foi kel pon duru tanbe. Sen kumida, sen nada, dua deta baxu boti. N ta moraba nun kau abandonadu la ki txoma Aerofruto. So é nen kotxon mesmu. Te inda N ta xinti uns dor na kosta ki N sai ma N aleja na deta na txon si. N sai ma nu tinha ki ta sobreviveba, vida ka podia paraba pamodi ka tene kondison o I kuza ku ta situason éra pensaba standu na kel stadu la i ku kel idadi la? Tudu kuza ta pasau pa kabesa, tudu kuza, ma é ka tudu kuza ki ta dau koraji di fase. Ta dau gana furta, bu pensa ka ta dau gana furta, ta dau gana kontra ku algen pa toma mo. Kel spritu é ka kila, bu ta fika so ku kalku, nunka bu ka ta fase, dipôs ba fika na praia di mar tanbe. Tenta da pa surfista, kebra pé na primeru pranxa ki N bota. N fla, N oia ma rapaz di surf ma ta safra fixi dentu sal, ami tanbe N kria serba. Bu kria ser un surfista? Manu, N bota kel kuza, pé intridja logu, logu, primeru pranxa ki N bota. N fla, Ave Maria, abo go, abo é o baku tas. Abo, mo la N konsidera nha kabesa, omi más azaradu du mundu ki ten. Ku tudu kel prubléma inda. Tudu kel prubléma inda go ku pé mo ki N ta anda mo N ten un xis dia detadu pé maradu asi pa riba N ta txoma vélia vélia ta fla-m kema véla kenti bu pô na pé ma kila ki ta Inda N ba ospital es poba mi era nha tropa Roni Roni one love ki sta li na praia li ku mi ki lebaba mi pa ospital manu es pô-m kaxoti na pé es rodidja-m kuzê es manda-m kasa Ku kaxoti? Kaxoti Pamodi ka tinha kondisons pa pagaba ne? Mi kel-la nen ka intende. Sal é un é un téra mutu riku pa es ka ten kondison di trata un koitadu. Nu sta ta ri gosi ma kel Kel kuza foi duru. Kel kuza duru. Kel dor di pé foi duru. Dipôs dja N tivi ki ta panha nha barku, panha nha jondadi otra bês, N entra praia. Nha velha N toma konta di mi, N bai N bai pa Somada, N pa nha mãe toma konta di mi. Ti ki N kumesa ta rekupera. N bende tudu nha ténis ki N tinha, nha Jordan, patins, tudu kuza. N torna panha bilheti, roda di volta. Bu torna ba sal? N torna ba sal. Ami N ka konsigi kel ki N kria la sal. Ami N ba tras di branka, boi. Ami N tinha ki ta ranjaba un branka pa, pa N oja si kuzas ta biraba otu, ô atxaba kel amor di nha vida ki N sa kriditaba ma kel love pode izisti so la na es, so na ses rasa. Ka parse nton, ti parse. Dentu sufrimentu, ma na kel ultimu suspiru go ki N fla si es ben si ka da, N ta larga tudu iluson. I tanbe bu baba ku kel sonhu tanbe, bu tinha musika ku bo o era na kel altura era so mesmu bu sonhus di di ranja ku un pesoa branka ku kondisons? Izatamenti. Ku tempu bu ta ben dizingana pamodi mi N ka sabi si azar ku se ma mi N da ku un branka normal. Un branka ki ka ka kel branka milionária ki nu ta kria dentu nos kabésa, pur izénplu, pa pa safra-nu di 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 prublémas ki nu sta ô pa da-nu tudu kuza pa nu ka trabadja. Vida bo. Nau, ami nha dama ta vive un vida sinplis, ela ta trabadja tanbê sima mi N ta trabadja, nton dja nu ta nu ta konstrui nos sénas djuntu. Kel-la dja ben ben dizingana-m. Ben dizingana-m i dipôs ki N ranja branka vontadi di viaja pertu. Nu tinha nos vida fixi dentu sala, mi ku Salon ta faze dread i tal, el ta faze se trabadju. Dja nu tinha un vida stável pa 4 anu dipôs ki ela ben konvida-m, N sai leba-u pa Europa ku mi. Dja nu roda. I língua? E ta falaba, e ta falaba kriolu? Mo ki bu distranka ku el ku língua? Na kumesu, sin, e ka ta falaba kriolu, nen mi N ka ta falaba ingles. Foi duru, boi. Ami. Era so ku jestu? Nen papia, era, N ta bai na, primeru bes ki N konxeba el, N daba el Facebook, el pui si kontatu, Google Translator, faze uns 6 semanas di amizadi, papia kel kriolu si, pur izénplu, ta fla, You go pa ba kaza ku bo, N ta, N ta tenta buska manera di dialoga, alvês N ta pui na papel, na kriolu, N ta leba nha trópa, N ta fla, eu traduzi, u da-m bara xerri pa lé, oki bai ta lé. Sima ki ta toka karta bai leba rekadu. Exatamente. Bai ben o ki ta ben dja. Bu ka fika ku medu di da un golpi pa kel pessoa la bai? Nah, ma mi si mantinha empenhu la dja. Bu bai tuma tuma bu branka. Korti ya ka ta. No, kel-la medu torna mi, pabó na kes momentu si tubaron é txeu dentu kel ilha la nha brother. Kredu, inda mas nha bu ka ta papia, mi ta lenbra un tempu ki N tinha un branka na amizadi, nu sta dentu di diskoteka, bai un sósiu la nel fla si. El é badiu, el ta da ku faka, kabesa kori di pulisia la na si Ave Maria, brothers, ua sua minina ta pega kartera dentu mo si, ami nka intende nada kuse ki sta pasa mo, tropa ki bai la na mi ki fla, o gaju dja sustau minina pa podi panhau el, mo e brasa el si el sai kol na rua, kantu mai atxa na biju, panha si, ok, si nka prende papia ami nsa vivi dentu kel tera li, el la ki kumesa ta disenrola nha ingles poku poku. Então era necessário Ya, aprender era inglês. nisisáriu, bai, nisisáriu. Mi na kantu ki ranja ku dama, bon, N panha, N pô na barku, N traze li praia, únika ka konxe ningen, ki é sô mi, agora nu manti. Asi N sai ma N ka ten nun distrason a volta, sima ku ta kaza ponba, fitxa dentu baldi di 2 dia bu ta atxa e faze kazal, ami di nos ki faze, nu ben ilha, da kuza fika. Ya, mo. E qual ki foi segredu pa pa manti es relason ki ki até hoje nhos sta Pa juntu? manti es relason? Com Branca. Lembra. Txeu pessoas ta fla, ah, é Branca tem condições, Ya. mas txeu bes Não, bu ta fica nem enganado, sempre. sima bu Kel-la fla, kel-la passa é ku kel-la é engano. Kel-la é gana di sai di merda ki nu ta tene, ki nu ta tene kel kes ideias la, não é? Ma klaru ki foi vantajozu pamodi N konsigi viaja, N ba Europa, N leba nha mininu, bu sta ta ntende? Foi tudu di bon, foi tudu ki N sunha, tudu ki N kria, bu sabe? I pa manti relason é pa bu ka skese di kuzê ku ta sunhaba. Si éra kela ki bu kria, é kela ku ten ki ta foka na el, ma bu sa ta ntende? É úniku kuze kela. Ka skese. I na Europa, bu tive algun xoki kultural? Kuma ki foi la? Foi duru, foi duru dimas propi. Kantu ki N txiga na kumesu, ok. Ma grasas a Deus ka durmi na rua na Europa. No, ka durmi, ka pasa kela. Minha sufrimentu é kantu N poi pé na avion, kaba. Kaba di, ok, di un ladu, ma ku txiga la eu ta kumesa ta ta entra nu novus ondas di stress. Bu sa ta ntende? Tenta adapta ku kultura, lingua. Ok, N ka mutu xinti txeu prubléma ku lingua pamodi N ta falaba kel inglês ki N prende na sal, grasas a Deus. Grasas a Deus sósiu ki ba fla ma ma N ta prokuraba na praia da-m más koraji pa N prende pâpia. Forsadu. Dja N txiga, dja N txiga Holanda meiu kaminhu andadu, pô la es tudu algen ta fala inglês. Só é má na otu ladu é kel ladu ki bu dexa tudu pa tras pa bu ba tenta faze un novu vida é duru. É duru mesmu. Pa más ki bu sta aventuradu, bu sta fixi, bu bai pa kaza di algen ki ten kondison. Ma ten kes ora ki bu ta sta bo ku silensiu ki kuzas ta bateu na kabesa. E bu primeru trabadju na Europa? Na, mi N bai retu trabadja pa mi. Ami dja logu ki N txiga mi sigundu, terseru dia N bai pa Alemanha ki entrada bilheti ba fazi rasta bai pa li bai pa la. Dja N tinha nha nha kumunidadi dja fetu. Dja fetu la? Dja fetu la. Bu kumesa di li logu pesoas? Di li, izatu. Pon la na sal N konxi N ta fla-u 50 pur sentu di nhas klientis foi europeus ki ta bai di feria Ta bai ti txiga na mi, N ta trata ses kabelu, Nton nha kantu ki N bai pa Europa, tudu sabe N sta la ta tra bilheti. Trabadja ku Bélgika, Fransa, Noruega, Finlándia, Spanha, Germany, tudu so bilheti, tudu pagu, xa N fla-u, tudu pagu, bai so faze kabelu, nton bai di volta pa kaza. Nton N ka xinti kel ladu duru pa N fla-u ba obra ô ba faze otu kuzas pizadu pa N pode sobrivive. I es sabe faze kuza, sta na kuza ki bu ta gosta, ku ta faze-l ku amor. I ganha dinheru ku el ka ten nada más gratifikanti. Ka ten nada, kredu. Kel-li ki vive, kel-li é viver. Ami N ta xinti un ómi realizadu dia di oji. Pa bu ser donu di bus arti, poi pon na méza ku bu dedu. Bo ki ta disidi bu óra di trabadju, bo ki ta skodje pesoa di bu sta ku el. Kel-li, kel-li é satisfason di vida pamodi bo, si bu sta oitu óra infilis dentu di un kau fitxadu, kuzê ki é di bu vida? Mo bu ta mora na trabadju, bu ta vizita bu kasa. Abo kela kela ka pode ser pamodi fla fla u ta pasa mas ora detadu di ki di ki ku tempu pa bu faze algun kuza pa bo ma ora ki bo ki ta faze bu tempu sen padron di sigi nada mano. Exatamente. E música? Quando ki ben música na na bu vida? Música desdi mininu N atxa nha irmon dentu kaza ki gosi é pastor. Acho pastor ma era era bandidu tanbe sima mi. E ta kantaba, influensian, so e ta da show pa li pa la. Ami N kumesa ta panha beat reggaeton, ta kanta, N ta fla djuda-m skrebe. É la ki kel paixon ba ta ben. N kontinua ti ki kantu N ba rua, N kala boka. Vida muda e N torna abri. So é. Bu faze bu primeru gravason. Un di kes ki faze txeu susesu é Dubai tanbe, leba-u Dubai. Eu não tive também com parceria com o PCC também, yeah, exato. Que, que tive um impacto também, que tem várias visualizações no YouTube, sem que se enganar yeah, também. Toca fixe, toca fixe. Como é que foi aquele parceria lá? Foi, foi, foi top, foi prazeroso trabalho com o PCC, gajo que tem grande coração, e conseguiu coisas na vida. Tá, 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 que tem um alguém para falar que se fala PCC, porque eu quero gana canta com claro. Então, e naquele tempo também, essa tabate forte, lá tu viva aquele instrumento, foi uau. E ta entra li fudidu. N ben pa Kabu Verdi, N da-l fala y obrigadu manu e txiga e aseita nu bai pa studiu. Foi isu. Y so N toka, N ka staba prezenti pa N pa N saboria di kel trabadju. Ma bu tive kel feedback di pesoas ki staba prezenti li tudu? Exatamenti, nhos maltas ki staba pa li suporta. Top mesmu, obrigadu. Obrigadu a Remy família tanbe. É isso. E kel choro, bu txiga di leba-l Dubai ou fika só na múzika? Mano, mi Dubai nem mi nka txiga la inda. Ami nem mi nka, ami nka konxe Dubai, nten gana bai kom. Ei, nhos leba-m, xa N inverti stória. Kenha ki kre leba-m Dubai? Mano, kel múzika ta fla choro ma ta leba-l Dubai. Ma N ta leba-l Dubai, ma si des ilha ka txiga-l, ma N sa leba-l pa Dubai. Nzé, pamodi ami N ta sunha txeu, ami ami é sunhador, N ta vive di kel ki N ta kria na nhas iluzons na kabesa. Ma un dia, un dia N ta N ta txiga la. E ku múzika, bu ten stadu ta ta faze shows, bu ten stadu ta partisipa na atividadis. Dja N odja tanbe dja aventura na na Funaná tanbe, bu tive un parseria na Funaná. Konta-nu o ki foi isu. Exatamente, é kel mi ku nha manu Alex Jimmy, ganda love manu, sta na Spanha, na Burela. E é isu, N ba daba un show la, ki mi ku el, ki nu staba na mesmu iventu, ki es ki organiza, kaza xeiu, grandi obrigadu. Foi di la ki N fla, uau! Bom, li ten un energia fastentu dentu di el, ma mi go N ka kre traze-l na kel stilu ki mi N ta kanta afrobeat ki é. Enton, mi ki entra na funaná, kanta pu kel beat, N fla, manu, ya sta. Pô letra, pô letra. N ka tinha nen un preson di kanta funaná pamodi N sabe ma N ten un forti dentu di mi di adapta na un kualker stilu di beat. I sedu di interior ten ki ten kel. Ya, ben di fora, N gosta, mi é fan di Jimmy tanbe, sima Paji. Ta kela ta da-m más koraji inda pa bu pa bu faze hit, né? E son sta la ta sirkula, Foi kanpion. un parseria boa nton, un speriensia Foi bon. di standu nes Top dimás, nes bro. jéneru muzikal. Top dimás pamodi e kebra-m un barera dentu di mi pamodi imajina di un rapper pa bu ba ku txipô, oi e ka fásil es é. Foi, pessoa pensa na faze más un? Ka Já bo agora. ka foi. Dja agora ka ta fika so na kel-li más. Maltas di funaná nhos ta fala, nu ben, nu ta sapa. E bu tive também o próximo, bu tive trabadju também juntamente ku Brodas, Brodas, né? Ya, Brodas, ya, Platon ku Kade, é nha rapaz, ganda love. Música que chama Ka Ta Konsigi, né? Ka Ta Konsigi, ya. Ku nha tropa, manu Day Day ki sta na Holanda também, one love. Como que foi esse parceria ali? Ya, kel som li kontise, e surji asin, N ba panha rapaz na Fransa, N ba faze un tour pa kabelu la, i Platon txoma-m, fla, manu, nton nu ta fala ke. Bu ta faze tour pa kabelu? Ya, N ta faze tour pa kabelu, ya. Más ki pa múzika? Más ki pa múzika, ya. Dja ta inverti tudu. Na, si, izatamenti, Deus ta djuda ki tudu nos ta da, si é más bon. Ya, N txiga na Fransa, N txiga na Platon. I N pensaba propi ma era kabelu ki ke txoma-m pa nu fase, sabe? Dipos, kantu nu kontra, nu skese di stória di kabelu. Nos múziku i somada, mesmu zona. Mi N atxa-l ta kanta, mi N atxa-l ta kanta ku nha irmon. Ami N oia Platon ta kanta, bo é ami mininu, ami N ta bai N ta fla Platon, yo, pui un koru na son li, djuda-m pui kel koru li pamodi N sa ta pensa i afronta ka sa bai. Se ta daba mi murel txeu. Ta gravaba mi sons tanbe. Nton foi uma prazer dia di oji pa N sta djuntu ku el na mesmu batida. Nu bai pa stúdiu, má nu txiga nu faze-l asi, tudu na inprovizu. Kria stória, bon, bai ba panha na Holanda, nu faze videoclipe, é isu. Sô vídeo bonito também. Ya, exatamente. Vídeo bonito também ki sai é Dabo também, ki é um vídeo espetacular. Parceria também de Erani, Erani né? Spencer, ya, nha mano Euroson, espetacular. Thanks mesmo. E esse estilo também é afro também, né? Ya, kel-la é un afro. Un ta fla, é un afro más pesoal. Ami kel ami ki skodje kel ritmu la propi, nu toka kel instrumentu la, nu ka sigi kel padron kuazi, pa ki ta fla, bu ta kria bu propi instrumentu na bu kabesa. Normalmenti kel ki é di neti bu sabe ten un bazi ki é kuazi tudu igual, ma nu ta tenta bai mas ku kel gostu pesoal. Ki son espetakular. Partisipason di brother la, amazing também. Nice, parabéns. El ki toka kel beat. El ki toka? Sim, el ki toka Dubai, el ki toka Paca, el ki toka tudo. El ki Euroson do Euroson, é ele próprio, ele. Ah, ok. Erani Spencer que é Euroson, pa quem aqui que sabe. Yeah, exatamente. Não, já fiquei. Caso de disco de ouro, uma forte demais. Ele é cabo-verdiano também, né? Yeah, é cabo-verdiano, em maio, está na Holanda, né? É forte, ele que é produtor de Bruder Live, que rapazes que tá cantando aquele som Festa Sai, unha mãe, Festa Sai. Sim, foi, tive grande sorte de conseguir. A minhas maiores, que os números que toca mais bem de Simão. Desde que trabalha com ele, nunca mais trabalha com outro produtor. Eu gosto que Até porque quase não tudo os músicas. Tudo músicas é ele, ele que beat, ele que mix, ele que master, ele que tudo. E depois foi difícil para mim tentar trabalhar com alguém para morrer. E apresenta uma qualidade tão alta que tem que estar com alguém que está duro nesse nível para não poder trabalhar, senão menos já não está certo. Mas gosto de trabalhar com o Lilmar, estúdio também, nosso irmão está campeão, foi grande experiência, em quebra o medo dentro de mim de troca de produtor também. E o que pensar hoje nos música, nosso panorama musical, pensar sendo você um talento, sendo também ouvinte, o que só canta também, o ouve também, o observa. Os jovens que se canta, jovens que se trazem boas mensagens, uma que se ser boa ótica na música de Cabo Verde. Para mim, então ouvi alguns trabalhos de Lima no show, então ouvi a mim, então ouvi mais rapaz da Afrobeat, Nigeria e reggae music, a mim aquela que tinha estilos que então quando a hora que então ouvi rapaz tá fazer aqueles estilos ali sempre terão curiosidade de bem sabe quem é e até sigo alguns maltas que está trabalha campeão também. Nunca ouvi show, mas para aquele que nunca ouvi, pouco está fixe, para mim nunca tinha aquele estilo ali antes, que ele com a nossa cultura não adapta. Você tá entendendo? Isso é ser campeão, rapaz. Nós para, nós dá cupom, bom que está na Kizomba fazer bonito, continua, bom que está na Afrobeat, ainda vou virar mais bom do que aquele que você estaria hoje, mas só para continua a fazer. É aquela. E com tudo esse boa vivência que você tem, qual é que é a boa ótica? É sorte ou trabalho? Ou tudo está junto? Não, trabalho, não acredito é trabalho e tempo certo. E tempo certo, como me já tenho trabalhos que já põe muito dedicação nele que cada que toca nem couve próprio, você entende? Mas tem trabalhos que a hora que Deus já dá aquele sim e tá bem, mano. Ou seja, e pouca para e faz e investimento, riba carteira também, mano. Por isso tem grandes letras, grandes flows, mas qualidade tá conta show também. Alguém que sabe fazer coisas para o envolve para chegar lá, tá custou muito, para eu tenho que estar trap de boca de menino para pôr na vida, mano. Já, minha tem tempo que eu falo, ah, tá canta mas que ela já deixa por italiano, não, só faz, já me preocupa com o dinheiro, de que para minha música não fazer para amor, a minha tá ganhando com música não, você tá entendendo? Já investe muito guita, mas não tá nem sentir para morrer, eu gosta, você tá gosta, mas não tá retorno, minha tá fazer shows, você tá entendendo? A minha gosta que me ouvir que gata xinde que não xinde artista, a minha na Europa xinde artista de cabelo, que de música. Ou seja, mais cabeleireiro do que música, porque monta passa mais tempo na cabelo do que na música. Só ki parse un tenpinhu pa N ba pui un ideia asin, ma gosi N ten nha studiu na kaza. I a longu de des bus vídiu ki N sa ta odja, senpri bu ta txiga na pesoas ku kel surizu ki bu ten, kel alegria kontajianti, bu ta xinti tanbe kel kalor tanbe, bu ta resebe, bu ta da, bu ta resebe. Exatamente. N ta xinti gratu pa is, poi mi algen ki ta dexa-m ser mi. Si algen ta oja-m nenti raganhadu si, pamodi bu da-m algu ki ta pô-m ri tanbe. Ó klaru, ten kau ku ta bai ku ta bai, klaru ma. Kel klima ka sta mutu sabi la, bu rostu é so runhu tanbe. Ma grasas a Deus na 99 pur sentu N ta ser ben resebidu. I des ki nha vida para di, ki sufrimentu kaba, N ka ten mutivu di sta ingisadu, manu. Ami raganha denti ba ta bai. I raganha denti, fala disu, ki denti di oru, ne? I kantu kilati ki nu tene na boka la? 18 kilati. 18 kilati, ya. 18 kilati, ya nu sta na 11 denti ta bai. Nu ka tinha nada. I mo ki mo ki pui kel kes kes kuza la? Na kel un kel di meu nem ka grills, grills é kel ki ta encaixa ku ta tra dipos ta torna pui, ma di meu propi é propi denti. Di meu ka ta sai estável kel li bzé. Ponta pa câmera, pa câmera. Kantu kontu nu tene la? Credo, Jesus Maria. Oh, o rapaz pera lá de baixo, lá assim, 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 fla também, da serva que ele é cá live, foi, se é live, ya, sai de lá nem helicóptero. E tinha pessoas ali na Cabo Verde parou também para Yeah, hoje. yeah, exatamente. Yeah, aquela. Mas é uma coisa que um qualquer alguém pode pôr, basta você ter um gosto para ele, boa condição será para pôr. Você entende? Pamodi ten di várius preços, ta começa di 200 euros, 20 conto, 30 conto. Bo ki ta sabe kal ki bu carteira ta da 150 euros, kes ki é só pa pui kel encaixe assim. Mais ouro bu pui, mais bu paga, é kel lá simples. E bu ta acredita vida suri pa bo? Ya, vida Depois suri tudo pa kel mi, sim. sofrimento? Ya, suri sim. Dia di oji N ka ten nada di reclama, mi si reclama é é pa Deus castiga-m. Ami N sta fixi, N sta fixi, nha vida muda, muda vida di nha famílias. Nha filha na Europa da-l dukumentu, ki foi un grandi sakrifisiu ti ki N txiga na kel pontu la. N ten un tetu gósi, N ten un meius di ganha dinheru gósi. N sta xinti rializadu, mano. Mi si oji N sta konsigi faze múzika é pamodi troku ata resta. Si oji N ka ta pui dienti é pamodi troku ata resta. Bu ntende? Nton, kel-la ki éra, kel-la ki éra kel foku. Ka pensa na dia di manhan kuzê ki N ta kume. Oji N ka ta pensa nisu. Oji N ta pensa kuzê ki N ta ba kume. I bu sta txeka preokupason bira otu. Sima algen ta fla, Ami tanbê N sta ser runhu ku nha kabésa. Li sin sin ku dúvida kuzê ki N ta kume. Má si N pensa dos dia atras, ami N tinha gana kumeba dúvida pa N fartaba. Má N ka tinha nada. I maior lison ku ta tira i maior aprendizadu ki bu ta leba pa restu di vida? Ki bu ta dexa pa pesoas tanbê la na kaza ki sta ta obi-nu oji tanbê? Ya, exatamente. É ki, rapá, problema é di nos tudu. No, kualker un di nos nu pode ser vítima, sa ta intende? I nen senpri si nu bai pa un kaminhu duru siginifika ma é fin di nos trajetória ô ma nos é ka kapás di subi sai. Pamodi vida é fetu di prublémas, vida é fetu di prublémas i prublémas bu pode torna-l Bu pode torna-l algu valiozu. Oé, xa-m fla-u, ami nha vida éra fetu di pédras, mas pédras di karvon, má oé, kes pédras N torna-s en pédras di diamanti. Dia di oji N ten pédras di diamanti na denti. Má nha vida éra xeiu di pédras, nha manu. Nton, bu pode inverti mal a ben. I N ta fla-u, bo ki sta la na kaza, ki sta oji frustradu ô dizanimadu, ka dizanima, pamodi si bu odja-m ami, bu obi tudu ki N fala, di tudu ki N pasa. Credo, ami é fenomenal, mano, bu pode ser tambe. Sa ta txeka. Kada kenha ta karega si sonhu, si iluzon, si di bo é familia, un vida estável bai pa el, si di bo é material, karu, kaza bai pa el, oru. Doesn't matter, importanti abri porta, bu ba buska timenti bu ka atxa, ka bu ben di volta. Buska. É kel-la ki dexa-m munti tempu na rua pamodi N ka sa ta txaba kel ki N kria. Kel-la ki pô-m ku koraji, un dia vida ta muda i muda mê. Sa ntende? I rua é ka pa tudu algen nau, pamodi ten algen ki ta entra na rua ka ta konsigi sai más, manu. Sa ntende? Ma ami N konsigi sai, grasas a Deus. N ta xinti un nou milhon, pamodi rua ta da, ta toma tanbê. Pamodi di tudu kel ki N tra di rua, ki N konsigi ganha na rua, Faze un omi, ma tanbe N tene txeu sikatrizis, sikuelas ki fika-m na nha kabesa. Bu ta pasa pa droga, na mo di bandidu, bu pode ser un di kes tanbe, bu pode more, bu pode matadu, tudu isu. Ma si bu ka si bu ka pasa pa ninhun di kes la, bu ka fika ku kes la, da grasas a Deus. Sa tende? I oji bu pode fla bu é un vensedor. Ya, mano, ku tudu letra, ku tudu letra. Bu vensedor. Vense mesmu. N vense nhas doris mesmu. Ami N vense nha dor. Exatamente, mano. Mano, acredita ma foi um prazer imenso ali ku bo. Exatamente, obrigado. Já que tá falado tchau na holandês? Doei. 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 Um prazer já. Um prazer já agora. Prazer. Eita, frontão. Aangenaam, aangenaam. Aangenaam? Aangenaam. Aangenaam estar com o e desejo sucesso e continua a brilhar. Continua a contagiar com aquele sorriso que você tem e que boa música também é só top. E desejo tudo de bom. É isso, mano. Agradeço pela oportunidade. Te agradeço que sempre então minhas músicas se toca com os rádios também. É isso. Ele é que as rádios, mas bodona na capital, cima tem que os outros. Então eu sigo a rádio cidade para mais novidade. Tá para ser artistas ainda que estão histórias também acima de mim. Exatamente. É nóis. É nóis. Yes, sir. E assim foi mais um podcast Pode Bem, by Mega Force, a energia que tu tens.